guys, jumpa lagi kita. Sekarang kita berada di kliniknya. Sedikit kita masuk. Oke guys, sekarang kita ada di kliniknya. Siapa? Markus. Sudah daftar kah? Sana. Oh ya. Oke, sekarang kita sudah sampai di klinik. Kita sambungin. Ya, sekarang tadi sudah daftar dan tinggal tunggu nomor giliran ya. Sebab ramai orang yang datang, jadi nomor kita pun lama lagi, jadi kita di luar. So inilah tempatnya ya. Nah, inilah lokasi boleh datang ya. juga. Pokoknya kesinilah, siapa-siapa yang terasa mau demam teruslah ke klinik Dr. Markus atau klinik siap. Di sebelahnya pun tengah-tengahnya pun ada klinik gigi ya. Jadi senang. Inilah tunggu nomor giliran, belumlah kita masuk. Itulah berdepan dia klinik family senang, dekat Hotel Marco Polo ya. Dia dekat Hotel Marco Polo. Masih lagi menunggu. Oke guys, sekarang kita di klinik ya guys. Sekarang periksa dulu kursi. Oke guys, ini sudah dicek ya. Sekarang kita tinggal tunggu obat. Cuman sudah kah?
Apalah? Eh, MC sudah ada. Nah, surat dia pembayaran. Nah, Iya, online diklaim. oke, itu dia. Sekarang kita tunggu ubat dulu ya. Dari orang lain. Ya, sekarang ambil obat ya. Kita tunggu resep pembayaran lagi ya. Coba banyak bahan obatnya, Pak. Nah, sini kita tengok obatnya. Oh, ini ada antibiotik, banyak obatnya ya. Inilah obatnya. Sudah bayar berapa? 30. Bayar 30 ringgit saja guys, murah kan. Kita tunggu dulu resep pembayaran. Oke, sampai sini dulu video kita kali ini. Nanti kita lanjut lagi di video berikutnya. Oke, bye bye. Nah, itu deh resep pembayaran. Nah, itu dia resep pembayaran. Kasih ya. Selesai dari klinik, kita lanjut ke mana ya, selesai sudah urusan. Oke, sampai sini dulu urusan kita. Lain kali kita lanjut sambung kita punya video. Bye bye. Sebelum itu terima kasih yang sudah subscribe, like dan komen ya. Mudah-mudahan tidak putus asa untuk memberi semangat kepada saya, karena saya baru mau belajar untuk buat video-video buat channel. Jadi terima